In thlirtu, zumtu u le nau, ramsung ramleng ummi nan zaten Bawi Khrih min in nan kut nem ka lo kai si. Kei hi Pastor Henry V L Hmangaih, Lai Christian Fellowship, LCF, Kuala Lumpur, Malaysia Pastor ṭuan rerotu ka si. Tuiṭum ah camping le crusade kan singer si dingin gospel singer Mai Eli Sui hi kan sawm i Pathian in kan hnenah tluangten a rak hruai thleng i nasa ngaingai in hla le aw zai hmangin Pathian in kan lakah a hmang i khop lo takin kan hnen an ṭheh hnuah cutiin Kalang lamah siseh, tuzarh hi KCF ah Khualsim Christian Fellowship ah caan an hmang rero. Cumi cu remcang ah la tahratin tuisun ni ah pawlkom awknak, hmaitawn thusuhnak kan ti ding maw, biakkom awknak caan sunglawi tak mei kan ngah thei hi a tlunah tampi lungawinak kan nei. Thlirtu mipi pawl khal in a cem nen tiang in rak thlir dingah ka lo sawm hai si. A hmaisa in Eli kan lo sawmnak ngai thupi in caan sunglawi tak mei in pe i ka lungawi tuk, kan cibai ta ke aw. Ke tla ka lungawi. Asilen kan caan kan pe ci ding i na hmin pum cule na nu le na pa, cun na suahnak khua le tui na umnak in sim thei pei maw? Sim thei ding. Ka hmin pum hi Elizabeth Van Sui Nei Par ka si i, cun ka nu hi Thuam Kip Par a si i, cun ka pa hi Lal Nei Luai a si i, Khuanglung khua ah ka rak suak i, kum 2000 kum ah khan Tahan Kalemyo ah kan rak vai. Tu khalah Kalemyo Tahan ah kan um. Aw, si ngai lungawi. Na hmin pum lo thei lo tu i kan tong men ding. Mai Eli Sui ti hin kan lo thei dan bik a si. Lungawi um ngaingai. Culen ziang tik ihsin Pathian thangṭhatnak hla hi na rak sak thawk, culen love song te hi na sak maw? Na sim fiang thei deuh pei maw? Aw, Pathian thangṭhatnak hla ti in kan ti ding hi ti. Tet lai si in Pathian ih talent in pekmi hi a rak dang kan ti ding. Aw, aw. Ka tet lai si in ka tui thangṭhatnak hla hi, hlasak hi ka tui i, phun khat, phun hnih hrawng ka si si khan, beginner hrawng ka si, cumi ah kha hlasak zuam awk in ka rak tel zo i pakhatnak khal ka rak ngah nghe nghe. Ka tet lai si ti khan, ka zuam vivo ka ti ding. Ka talent Pathian ih in pekmi si ruangah kha, khami kha ka ti pung vivo ka ti ding. Tikin ka run sawm so vivo i tu tiang Pathian thangṭhatnak hla sakin ka caan ka hmang rero. Tlawngkai phah, Pathian thangṭhatnak hla khal sak phah ti khan ka caan ka hmang i, cun love song hla hi ka sak lo. Ziang ruangah na sak lo deuhnak san? Pathian ih in pekmi ka aw zai hi in petu Pathian hrangah tiin keimah ka hlan aw. Aw, sunglawi tuk ruangah. Na hla lak ihsin kan rak lo thei zetmi a hmaisa bik Jesuh neitu kan si e ti tla kha cu, hitawk kan biakinn rori khalah kan hlapi ah hin a kum tel lai Pathian rak hmang e. Culen Sia Timote thawn sin ka thei duet nan sakmi kha, na ziang sta khami kha ka sam thei lo. Ka sam thei lo. Ka duh zet i kan dungte kan duet tla tla kha ka diriam zet. Culen ka hnangam Bawipa, khami pawl kha, culen na hlasak dan rengreng hi quality nei ka ti i, na zuamnak, na pumpeknak tlunah thazaang mipi in an ngah hle kei khal hi ka ngah zet. Asilen, tuin na ṭuanmi bik hi ziang ha na ṭuan, tuah hin ziang bik ha na tuah ti hin va sim thei pei maw? Tuin ka hnaṭuan ti vun rel sau deuh sehla ti, hnaṭuan timi ahcun, tunah cun rong hi ka bawl. Ka bawl top si mai, hna dang ṭuan ka nei lo. A san cu ziang ruangah so ti cun tlawng kha kum 2017 ah khan ka rak ṭheh. Ka rak ṭheh i, BSc. BSc, ka rak ṭheh i cun Bible tlawng lam khan B.Min thawn ti khan ka rak ṭheh tikah khami ah khan Pathian hnenah thla ka cam. Pathian hnenah thla ka cam i Bawipa, i secular lam khal Pathian nangmah in in ṭhehter zo i, cun rawngbawlnak khalah nangmah in mawi tawk in hruai zo. Cumi ah nangmah hrangah hin kei cun ka pe aw duh i, hman in duh si le ka theih thei dan ding in in sim aw tiin thla ka cam rero. Thla ka cam rero tikah khami ihsin theih thei dan maw a phunphun kan sim nawn lo ding i, cumi ah khan in sim tiin ka thei, Pathian nih in ko tiin ka theih ruangah khami kum 2017 ihsin khan rawngbawl hitin, khuatin ah ka ti kei cu ti, in kawhnak ti vek ah ka feh rero, rawngbawl, Pathian rawngbawl in ka um. A va ropi ve. Cucu 2017, 18, 19, kum 3 sung, hitin Pathian zarah na hnaṭuan bik kha Pathian in a lo kawhnak le a lo peknak hmunhmun rawngbawlnak field ah aw le zai thawi Pathian sunlawi thangṭhat kha si ti. A sunglawi ngaingai, a lungawi um tuk aw. Culen gospel album thu thawi pehpar aw in nangmah hin single gospel DVD ti vek ti na suah zo maw, maw na suah hrih lo, a si le suah sal cing na tum maw, ziangha hi vek lamah hin tu hin na dinhmun aw in von sim thei ve maw? Aw, sim thei. Keimah tein cu single album ka nei thei hrih lo. I cun keimah ka hlasaknak tla rei hrih lo i, cutin kum 3 kha si men hi maw, rawngbawl hi kekar taktak cu. Curuangah ka nei thei hrih lo i, neih thei cu ka beisei, thlacamnak thawn ka hlan rero. Si ngai a ropi nasa, kum 3 sung Pathian lo ram sungah cawl lo rori in Laitlang khuate le khuapi deuh ah tla Pathian in rawngbawlnak sangka a lo on i, asinain a rei lo zet nain ramsung ramleng ihsin lo thei lo tu hi an um tuk lem lo ding. Ti hmaitawn thusuhnak tla hi kannih ramleng ihsin kan rak lo cuan rero nain, kan rak lo hmu ngah lo, tuisun ah keimah rori in hiti hin ka lo pawlkom ah hi ka diriam ve ce cuang. I si Pathian in a lo bawm ding i, tu hnu kum ziangmaw ti zat ahcun nangmah i single gospel DVD khal a rung suah thei ding khal kan beisei kei. Cule cumi lakah na hla lakah hin hlafing hi gospel nangmah ten khatin DVD vek von suah lo khal awla ziangzat hrawng han sa zo ding hitin midang thawi sa kop ti vekin maw na von ruat thei mei kem? Sa kop ti vekin cun duet khal tel ti vek teten. Hla nga, ruk, sarih hrawng cu ka sak. Aw, cuni khui DVD tun zo mi ti? Aw, DVD thawn cun, DVD lo mate online kan thlah online thlah mi tete thawn. Cucu khui ah kan von ti ke. Hla tampi na thun lo nain na thun sun kha Pathian in thluasuah zet a hmang zet tinak si pei cun. Hi Malaysia lam tiang hi na hla hi kan rak uar nasa mei i, curuangah tak khal a si ding, mipi thinlung ah na tla na si ding, tuiṭum ah Malaysia na thlennak khal kha maw, mipi lam au aw kha si. Si, keimah ngai cun DVD vek ah cun ka lang tam lo khop mai, hla tla cu ka sak tam lo, asinain Pathian in in zaangfah i, ka hlasakmi te Pathian in mi thinlung ah a umter i, cutin. Si ngai, si ngai. Pheh lo te cun YouTube ti vek, Facebook ti vek kan ti khio kho ten, na hmin in hla thar te um maw ti khi kan rak hawl ṭheu i. Na rak sak tam lo nain na sak sun hi Pathian nung zetin mipi nun tham zet ah, mipi nun cawmtu ah a rak hmang hi a sunglawi ngaingai. Culen gospel singer pakhat dinhmun in tu kum 3 experience na nei kan ti ke maw, full time in a har na timi le na hmuhton zomi ihsin a nuam na timi, ziangvek caan ah a har na ti deuh, ziangvek caan ah a nuam na ti deuh, cuvek lam khui kha in von ruat thei kei maw? Si, Pathian thangṭhatnak hla gospel singer dinhmun in na vun ti ruangah ti. Pathian thangṭhat hi a diriam thlak i, a nuam ka ti i, keimah khal ka diriam, nuam ka ti. Harnak hi ka thei lem lo. Pathian thangṭhatnak ah cun ka hmuhtonmi ah khal rawngbawl tete hmun dang kan rak fehnak khal ah siseh maw, har cu ka ti lo. Asinain keimah i har le har lo ti ahcun, tlawngkai ṭheh khan music lam kha ka zir thei lo tikah ti, rawngbawlnak i ti khan caan ka luh ruangah khan, cutin khi ka thei tuk lo ka ti ding. Kha lam kha experience ka nei lem lo tikah khan khami caan ah voi hnih khat cu har caan ka nei. Thanaunak caan tla ka nei ṭheu. Har ka ti zet. Music beat le hla cangkang le hla har deuh vek a rung um caan ah voi hnih khat cu mah lam i hawm thawknak, duh tawk awk lonak tete kha lo ve. Ka hawm thawk ve zet. Si ngai, si ngai. Culen hla na saknak ah mualpho zikzik vek in a ruah awk, fuh lo tuk vek in a ruah awk caan te um dah maw? Um ve ṭheu e. Si ko, minung kan si ti. Ti sual caan, cang sual caan cu tam ve ko. A bik takin hla kan thiam ciang tuk lomi, mi nih in saksak thei pei maw, in ti caan ti vek ah khin, vun saksak le kan duh fawn i thiam tuk lo nain kan sakmi ah khin cang sual khi a um phah ṭheu. Cun vuk ti i rin lo pi in sawm caan ti vek deuh ah khin, khi vek ah khin sak sual phah phah cu ka nei ve ṭheu. Si ngai. Cucu kan experience a unau viau. Voi hnih khat cu si. Ti sual a theih khawp mai. Cem lo li mai sehla. Music cem lo li mai sehla ti duhsan kha um a si nain, tu ah hi Pathian zarah, hi tawk ih kan caan hman khawm kan ruah tikah hin cun kan diriam setset nasa ih Pathian in nangmah talent lo pekmi le na phorhsuah dan presentation gospel na peksuah dan kan hmuh tikah kan thinlung tein kan lo suak zet. Ih culen tu ah, gospel singer in na feh suak si ko, hlasak hi na zir maw? Culen na ziangti vekin na practice, mi pakhatkhat hnenah hlasak dan ti vek training vek na rak kai dah maw? Cumi kha ziangtin ha, in von ruah thei pei maw? Hlasak maw, a zirnak hrimhrim tlawng ti vek ah maw pakhatkhat na rak zir dah maw? Aw, zir ti sehla ti, keimah cun practice hi ka paih. Aw, ziangtin tuah ding, ziangtin kan hmang ding ti vek pawl khi, ka lihla paih. Cun hlasak mi kei ai senior ka ti ding ti. Zozo an si kha le, Mirang hla an si maw, Mizo hla an si maw, Kawl hla an si maw, khi vek khi ka ngai ṭheu. Ka ngai ṭheu ih a tlangpi thu cun khi vek an aw an tuah dan khi, khi ziangtin si an tuah si pei timi khi ka ngai ih keimah ten ka ti thei ve pei maw ti khi ka ruat ih cun ka ti theimi tla cu um, cun ka zuam rero lai tla cu um ve ko. Cumi in pakhat a si. Cun zirnak ngaingai ti hin a zate kom cun kar khat hrawng cu ka rak zir ve. Rangoon ah hin Sia Ni Lin Thu nan timi hnenah khin vocal lampang cu, theory cun ka rak zir ve. Theih cu ka thei ih cun cumi cu kar khat cu a rak rei lo zet. Duh thusam cu a si lo. A san khami in tampi in bawm ve zet in ka thei. Aw, si ngai, a lungawi um e. Cule khon kha, hlasak na practice na zir tikah, na khaan sungah na khum in na au maw, toilet sungah na au maw, ziangti vekin so na zir? In run ruah siang kem cu vek tete tla kha. Ka zir nasa. Keimah hi practice paihmi ka si. Practice Kawl ṭong a si na akam. Keimah hi practice ka paih tuk. Hla pakhat ka sak ding rengreng ah practice lo ih sak hi ka duh thei lo. Ka duh dah lo. Cun kawhhran ah tla khin ti kan um caan ah caan in pek ah hin hla pakhat ka sak ding cun nasa takin thlacamnak thawn ka hlan ih practice lo in cu, sak hi rem ka ti lo. Cun ka practice hi ṭha ten, ka practice mi cu ṭha ten ka sak thei ve tikah keimah khan practice ih man a neih zia kha ka thei ih inn ah khal ka au rero khal, toilet ah khal ka au, inn sung khal ah ka au. Na at cil top mai. Ka at cil rori si. Kan veng, kan sungkua, ka unau pawl khal in khami kha cu in thei. Ka unau, ka sungkhat, ka nu le ka pa hin hla hitin ka tui tuk tikah annih khal in in tuipi. Na au ring, na beng, sorry, na nin um in ti siang lo. In api, tha in pe ih tampi kha au khal le khon, na bang tuk ke in ti men. Khami kha tha in pe tuk ruangah khan keimah khan ka paih practice lam hi cu ka practice zet. A lungawi um a, cu ruang si in hlasak tete hi a hleice in hla thar hiti na rung sak si lo ah hin cun hlasak ka lo zoh rero ih zoh lo rori in, sak na tum bang ka ti maw? Cumi khi a luat na rak ciang ti, na rak cin nasa ti na si ti. Si, aw, zoh hi cun keimah khal ka confi lo ka ti ding. Hitin mipi thawn ti, khimi ah khin, ka nervous ṭheu. Cumi ruangah zoh lo in ka sak ding ih a hla thu ah ka ceng ding ih keimah khal ka ti khan, mipi hmai siseh keimah khal rinsan aw zetin ka sak thei ding timi thinlung pu in ka rak by heart. A ṭha ve a si. A hleice in thlirtu lak khalah gospel singer Pathian kan sunlawih thangṭhatnak khalah a cang thei tawkin mipi hmai kan din hlan ih, good preparation maw, timtuahnak ṭha neih timi kha an run hlawm ih si. Kan hlawk tlang zet ding ka zum. Culen vun feh peh sehla gospel singer ṭha maw, hlawhtling thiam si ding hin ziang ha thupi ke? Si, himi ah hin keimah dinhmun keimah ah cun, ka ruah dan ah cun, hmaisabik ah cun, pumpek awknak a ṭul. Pumpek awknak. Pathian hla kan sak ding cun, nasa tak ih kan pumpek a ṭul cun, thlacam ngurngo. Pathian rori. Pathian rori buan a ṭul in ka hmu. Himi ah vun rel kau deuh sehla, leilung tlun, hla saktu ka ti ding, love song hla a phunphun ti straight lam ih kan sak ahcun kan aw a ṭhat durdo cun mipi kan neh ih a thei. Asinain gospel hla kan sak ding cun Pathian hla thangṭhatnak hla rori kan sak tikah, thiam men in a theih nawn lo. A nun ngeingei kha a ṭul. A nun ngeingei. Aw, Pathian le kanmah kha nasa tak ih kan pawh awk lawngah khan, mipi thinlung khalah, aw, hi hla te cun in va tham ve, ti aw kha a ra um thei. A si lo ih kan aw a ṭhatnak men le kan thiamnak men ih sak kan tum mai a si le kha kha mipi thinlung khalah kanmah khalah thu kan sak i a cem cih ding. Nung kha um lo ding. Curuangah gospel singer ṭha pakhat hlawhtlingmi si theinak dingah cun nasa tak i thlacam nguai ngo. Pathian thawn pumpek awknak hi keimah ahcun a ṭul bik in ka thei. Va thupi ngai ve ti, nasa tuk i mah lam khat i kan hla thiam nek nek ding khat i rak zuam i pumpek awk cu len hlawhtlinnak petu Pathian kehram ah taimak suah i thlacam i cu le cumi rualrual in ka ruahmi cu na ron tarlang zik te na sup sal in ka thei i nun kha na tel ding ka zum. Pumpek awknak kha a um i cu le khon kha zuamnak kha la um i Pathian kha la um i cu le kan nun kha, kan character kan ti ke cu ti khami khal kha kan rawngbawlnak hmual va neitertu ah a cang ding ti ka ti aw. Sunglawi a va lungawi um ve cu len. Tu ah hin gospel singer kum 3 full time in Pathian in a lo kawhnak nak hmun ah na feh si ko. Na di a riam tawk maw? A khai singer hi rak ṭuan lo sawn sehla a fuh ding a ti vekin sirawknak na nei maw? Maw tuin na ṭuanmi na di a riam i ṭuan peh vivo te na tum hrih maw? Ziangtin ha khami hin ron sim thei pei maw? Himi ah hin nasa takin ka rak ruat dah. Ziangah so ti cun Pathian thangṭhatnak hla sak i rawngbawl hi ka di a riam tuk. Asinain voi caan tampi ahcun thanaunak ka nei ve. I rualpi tete, milian le minthang le neinung zet ka vun hmuh hin sum la lut sehla ti hi ka cak caan hi um. Asinain ka vun ruah leh salmi cu Pathian lam in ti, thlarau lam i ka vun ruah cun, aw, himi ka hna hi mi in tenau zet in hmu hman sehla, cun hna nei lo i leilung tlun hmuh dan ahcun rong kan bawl i kanmah cun kut thiam kan nei nawn lo, rong kan bawl tikah, cumi tikah cu vekin lang hman sehla Pathian ka thinlung in thei, ka pumpek awknak in thei i himi ah hin ka di a riam. Cumi ka hmuh fiang hnu cun hna dang kha ka daw lo, ka ti ding. Himi Pathian thangṭhatnak ah hin ka di a riam tawk zet. Ka thinlung ah na ron san ruang lo mi cu sa siami hla sin ka thei, ka theih sual lo le. Rethei le zonzai ka tuar tikah dunglet hoi kir caan khal la tam. Van sunlawinak khi ka ruah tikah ka dam sung na si lal rong ka bawl sin ding. Khai hla kha a si rori voi ni khat cu mipi cawimawinak tlak sang par i kan um ah hin cun Pathian hnaṭuan hi a nuam zet nain voi ni khat cu lang lo lam ah hin thil tampi harsatnak kan pahmi kha um. Amah lo te cu na hrilmi kha na hril fuh ti ka ruat. Hi lei cu kan khualtlawmnak a si. A van khi kan sunlawinak ding hmun ngaingai a si. Pathian khal in leidan khal ah na ṭulmi thil ziangkim khal lo phuh vivo ding. Cun aw, himi ah hin pakhat te run sim sal ka duhmi cu ti, keimah kha cozah hna lam khal ka siau lo i, hi lam i ka feh tikah khan, nu le pa sung le khat in in aapi lo bang ta sehla, hi lam hi cu rawngbawl cu si ko nan, hna nan nei lo i, ta le mithmai ṭha nan ngah lo ding, in rak ti bang ta sehla, ka feh thei lo ding. Asinain ka nu le ka pa, ka sung le khat, kawhhranpi tete in hi lam ah hin thazaang in pe tuk, thla in camsak, nasa takin thazaang in pek ruangah ka feh theimi si ti hi ka rel lang duh. Nasa takin thazaang pek. Na sungkua rori khal in dunglam ihsin an lo tur nasa, an lo duhsak nasa. A thupi ngaingai dunglam ihsin thlacamsaktu, lo le duhsaktu nei timi hleice in, na lenglam midang in duhsak hnakin u le nau sung le kua in duhsak khi ziangtin a si keimah tla cun hmual lei cuang i ka pumpak nunnak i Pathian hna ka ṭuannak ah i minung lam dan i ka von dawk zik caan kha thai peng tu cu ka nu hin zat lakin thla in camsak si kho. Ka unau pawl hin ti vek tete ka von hman caan ah kha thai tlung sau. Na dang ṭuan ding i ka thinlung ka vun ti zik te hmanh ah hin ka sungkua ka unau in Pathian nih tu ni tiang in cawm, tu hnu khalah in cawm ding. Nang in na ṭuan lo khale tu tiangah rawl Pathian in in ngeiter lo maw? Curuangah na rawngbawlnak ah hin kan tha kan lo pe, nasa takin feh aw, tha kan lo camsak ding ti si ruangah ka sungkua, ka sungkhat maw, ka nu le ka pa, ka kawhhranpi pawl par an nasa takin ka lungawi. A si tak ngai, si tak ngai, lungawi um e. Culen hi thusuhnak hi a nuam tuk lo nan, na hmuh dan in sang lo ka duh i hmun hrekkhat ah gospel singer le speaker sawm thlak tikah hmun hrekkhat ah a rem aw lo maw? Saya le singer karlak ah hmuh thiam awk lonak tete ti vek tla khi thuhla kan thei ṭheu. Cumi dinhmun ah singer pawl i mawh deuh maw si ding maw, speaker pawl i mawh deuh maw, ziang ha thupi ding, cumi kha piahtana um lo ding hin ziang ha thupi ding ti na ruah dan deuh? Himi ah hin rel harsa ka ti deuh nan, Singer pawl hi mawh thluh tla kan ti thei lo. Cun speaker hi mawh thluh tla kan ti thei lo. Tin ka ruat i maw? Si, si. Himi ah cun hi bang hi a um lonak ding ah cun, a hmaisa in singer pawl khal hin kanmah khal rawngbawltu kan si ve si ti vek thinlung khi pu loin rawngbawltu kan sinak kha tangdornak thawn, tangdornak thawn um sehla, cun speaker khal kha rawngbawltu ka saya, thuthangṭha in simtu a si ruangah tiin, ṭihzah zetin upat thiam sehla. Khami cun, speaker khal in cu vek thotho in singer hi zoh thiam in ti, tha tla an nei lo i, nasa takin tha pe thiam in khatin zoh a ton thei sehla kan rem aw ding tiin khat lamah nga timi, keimah timi te kha ret ṭha takin Pathian ruangah caan khat sungah kan ṭang ding tla le khat le khat upat a ton maw? A lei ce in saya khal in vote hmu diam lo, cule singer khal rak ret sang aw cuang lo in Pathian retnak sungah hi zetin ha aw thla kan camsak aw ton ding a remcang thei bik ding ti kha aw thiam ti. A thupi ngaingai i himi hi khuahret khat ah Thlarau Thianghlim hnaṭuan ding a ṭuan lonak thunak a rak theih ṭheumi. Na Malaysia cu kan tong lem lo ah cang Pathian zarah kan khua le ram lamah kan theihmi ṭheu cu, speaker le singer karlak ah khan kha hmuh dan lawng a lo ti le khatte cule hrekkhat singer saya thuzirh lai ah um lo i hmun dang ah rak tlan ti ve kha kha si ti hmuh thiam awk lonak tete kha a um i, cu ruangah ka ruahmi cu si Pathian in kawh tikah hin tuin a ti ve tangdor zetin, cule thu nor ringring tla kan si lo maw, caan khat sung te ah khan kha thlacamnak thawn tangdor cu kha rualremnak hram ah cun a thupi zet lai ding ti ka ruat. Culen tuah hin kum 3 sung rong na bawl thlang i Pathian zarah kan gospel singer mi hong lar a hleice in nu lam pawl hi kum 2, 3 te lawng si innsang an din lo ni mei. Thlang i kan khop lo zet si an aw tla. Nu von si nui hlasak khal kha Pathian hmang thotho nain mipi lam rak thlir dan khin a danglam deuh maw? Cumi thu thawi pehpar aw in kan khop lo zetzet mi kan gospel singer a hleice in nu lamah tla cun minung ziangmaw ti zat um an hmin cu zong ka sal lo ding i. Tuah Pathian in kum 3 sung gospel singer dinhmun in hihi na pumcawmnak minung ṭong in kan ṭong a si le si cule khat lamah Pathian kawhnak zong kan rel a si le Pathian lo kawhnak si. Himi ah na hmuh lomi mi tampi ramsung ramleng ihsin rak lo thlirtu na hla ngai na zetzettu tla um ding ka zum. Cumi pawl hnenah ziangha lungawi thu sim duhmi maw, a si lo len thucah duhmi vek maw, lo le hmailam ah tha lo pepeh, thla lo camsak ding vek i vun dil ngen duhmi ṭongkam na nei maw? Si, tia. Lo hmu cak zetzet tla um cu. Himi thu ah hin gospel singer tamtak i rei lo te ah ti, innsang an din ti mi ah hin. Lehlam ah cu ka ruahmi pakhat cu anmah an plan tla si ding i ti. Cumi zat tiang rong ka bawl ke, cumi cun nunau kan si tikah innsang din tla kan ṭul i, timi tla an rak nei ta si thei, tin ka hmu. Khami lam ah cun ka va rel thei lo. Ui cun um zet, tu na rel vek in ti. Nunau hi cuti pasal kan vun nei, innsang kan vun din kha cun, kan aw khal ah quality kha tla si ding an rel dan ah keimah cun ka tep hrih lo nan ti. Kha deuh men thei aw. Cu si an duh vekin an pe aw thei nawn lo tla si ding i ti, innsang thawn an si ruangah khan pehzom thei in fala ringring thei sehla cu duh um nan ti kha kei khan ka hmuh dan ve cu si i, cun keimah. Cule nangmah lo ngai na tu maw, na lo hmu lo nain kha ramsung ramleng ihsin thazaang rak la rero lo tu na hla hmang in, cule nangmah personal lo ton cak zetzet tu tla hi tampi an um ding si ko, cumi pawl hnenah khan lungawi thusim zawng in maw, cah duhmi tete tla na neih len. Ka lungawi zet, ramsung ramleng maw, keimah in hmu lo nain in rak thlirtu hmuahhmuah, duhsak zet le duhdawtnak thawi in rak zohnak parah khal ka lungawi. Cun thlacamnak thawn maw, duhdawtnak thawn in zohtu le maw, in thlirtu hmuahhmuah par khalah ka lungawi. Cun a hleice in ka kawhhran ka vun ti leh ding. Tahan Gospel Baptist mi nitin zantin thla in rak camsaktu maw, hmun dang tete khal ka lungawi tuk ti kha ka rel duh, in duhsaknak, in cohlannak parah ka lungawi. Pathian in lo thluasuah seh ti kha ka thlacamnak a si. Si, kan lungawi zet. Tu Sama Eli hi Malaysia hi Singapore hran thleng zo maw? Ka thleng hrih lo, tu ramdang ka voikhat. Ramdang Malaysia hi tu hi second hand si lo, first hand rori si. Pathian in kan hnenah a cam sungah aw le zai a hmannak kan zoh tikah a aw khal a ṭha, a hmel khal a ṭha, culen amah khal a cengvong i amah khal hi mi nel um zet a si i Pathian in ramsung ramleng ah rawngbawlnak sangka hi on sak vivo sehla ti tla hi duhsak zetin thlacam tla kan camsak ti kha tuisun ah vun sim ka duh i culen tuisun ah caan sunglawi ngaingai kau sin, thuk sin in na thu le hla tla a lo theih theinak dingah caan sunglawi in pek ruangah ka lungawi tuk i hmailam ah Pathian in kau sin sin in lo hmang vivo hram seh. Ka lungawi.